Puede fallar. ¿Que se exploten todo? No, normalmente no. Aplausos. ¡Aplausos! Y te aplaudimos. Salió, ¡Va! ¡Con tu teléfono, filmalo! Salió. Bien, ahora no pueden, que tienen frío. A ver, ¿quién quiere cantar algo? Cepillá, vení, Josi. Yo tengo algo. Canten, vamos. Vamos. Vamos, ¿quién dijo de mí todo? Vamos. Adelante, dale. Vamos. Con el frío ahora tiene que tener calor. ¿La viste antes? ¿La viste primero? Tan bueno.